So what's up mga wakwak din. Welcome back again to our vlog mga wakwak din. No? So gusto ko ipailala ninyo ako ang mga cousin nga mga partner din akong cousin din, no? So go, send agaw. Agaw. Okay, it's my agaw. Narisa, my agaw. And where's Natalie? Hi Natalie. Hello. My agaw din. Si Agaw. Yes. Og ako ang mga asan to? Mga agaw. Agaw. Ay, hello mga agaw. Welcome to my guys. And Mane mama sa mga igagaw guys. Kinamagulangan nilang papa. Kinamagulangan na kaywa naman. Namatay naman. Ay na pa rin si Mami Inday sa dito. Oh, sorry. So igsaw ni papa. Igsaw nilang papa guys. Og naminyo siya foreigner. Then iya mga bata. So first cousin ako na sila. Okay. Sila na nang alipad mga yan. Kita magtabak mi diri sa balay guys. Mura na nagserbe mini reunion kaya di pa man yon nga complete gid nga kuan. Hi. New vlogger. Nausa man ang new vlogger nga, mami. Welcome to my guys. Aray, kinamagulangan nila papa guys, Mami Inday. And agaw mo. gatong agaw Alson po diha, kalmara pod kayo, marabog. Gatapog-tapok pa diri sa balay guys. Happy family. Always. What's your name again? David. David, husband of Nerissa, my first cousin. And wala na ba siya Natalie di ay. Baling budlaya kay ni guys. Maka igagaw tag mga partner kasi kikik ni English, di tag kasabot. Mabudlay, ha? Ay na po di ay. Sa biners doon. Na po di atong vlogger. Napuskan po nila akong biners. Vlogger po na to. Vlogger. Puro sa ta vlogger. Puro sa vlogger. Budlay kayo guys, nao hapit na mo tulod ang dugo sa akong ilong yun o ginistorya yun. Grabe. Budlay kayo. Budlay kayo mag-istorya tag puro sa English. Nandito wala tanaan na dog in English. Kating classes kita sa una og classic English. Maghatag niya. So karon guys, ako mga igagaw partner diri kale. Kaon po sila, sulay sila ning litson diri nato sa Sikihor. Yes, galitson ta guys. Cousin Natalie, are you okay? I'm okay. Yeah. Ate very well. I know you're hungry. Yes, very hungry. Yes. Ate very well. Wait with smile guys ha. Take a picture with guys. Wait with smile. Oh, yes. Unsa man among iyang vlogger nang You try the ribs, cousin. Yeah. Because all the ingredients stuck in the ribs. Yes. Hi Gao. I hope you like the food. Always like the food, the best food. Yes. This is a Filipino food. You cannot try here. You cannot try there in America. There's no. Not like this. Not like this. Like this. Baling budaya kini magawa ni English po taroy. Pwedeng magbisaya ra mo Gao? Gao? Na di lagi sila kasabot di maningog lagi baita kaya. Kasabot po ng Bisaya. Wala ni mo dito gluim eh. Sa una, nakalimot man. Agkohoy. Kumusta? Kumusta? Kamusta ka? Oh, Kumusta ka? yes. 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 Kamusta ka? Udlaya ka ni gawa. No, kapala kay na mo. Kapala. Kapara? Yes. That's our Kamo? Kapala is our surname. Yes, yes. Yeah. There we go. That's a good one. Yes. Yes. Very nice. Yes. That's Ken, delicious. Yes. Baling haita po ng kutsilyo ha. Ay, Tipak ka. Paklay. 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 Ano man ang paklay ka nang nainain? Oh yeah. And testing.
Paklay. Baho tayo na, paklay, baho tayo. Then, yeah. That's... You want? Isa mo na siya? The skin also? Ay, paksiw. Paksiw na may, litson na gapon nga, wala borot, gipaksiw. Ah. Maybe I will try that. Karing mami kay Prisco. Karing litson kay Prisco. Oh, kung muna yung kailangan ko naman ako. Hi guys. The lechon, but they already... Talk to your cousin. Go. Yeah. Go, talk to your cousin. Go. Yeah. Sige na, talk to them. Talk to them, sige na. Later. Okay, nanalo. Okay, here's the skin. I want the bagti na. Skin. The crispy skin. Crispy skin. Galing, pandering nga. You want more? Meet your meat. Meat Your meat. Maybe. Kare-tre, oh. Wala kay. Ano man ko ng ribs siya? This one mami. Oh, hot. Too hot. This one. Go, Natalie. What can you say? Delicious. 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 Thank you. Delicious lagi daw. Me, what can you say, me? Me, what can you say? Patsada. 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 Ha? Ah, lami kayo, lami. Me, kayo. Go, what can you say the food? Sarap. Sarap? Lami kayo. Said. Lami kayo. Ah, okay. In English, delicious. Lami kayo. Lami kayo. Ah. So, sa mga wakwak na karon mga wakwak na kami dire tambay-tambay o ba nang mga kasin nga foreigner mga wakwak na no. Yo. Mo inom man buday sila og beer. Ayo. Ayo. Sa unang panahon, pagaw, karon prito na. Ayo. Agpet, sukat to. Sa mga foreigner guys, kusog man buday mga palahubog ang buday beer. Ambot nila guys. Puro ta ko man English guys ya. Guys, so baro ta mga wakwak na for today's vlog, mga wakwak na no kay mangulit na pod sila. So enjoy po ba kayo. Say bye-bye to my vlog. It's my cousin Natalie and Naresa. And Naresa's husband and Natalie's boyfriend. Okay. So bye-bye. Og baro ta mga wakwak na no, abot mga parte nga video mga wakwak, please do subscribe, mag-click the notification bell of ang YouTube channel na no. Og mabot mo na sa atong Facebook page mga wakwak, please follow na po mga wakwak and share. Thank you so much mga wakwak. Og marita mga wakwak, God bless.